E aloha mai kākou e nā hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo, o ka poʻe hoʻāno o nā lā hope nei. ʻO au ʻo Lono Ikuwā a me aʻu nō ʻo Leone a lāua ʻo Kawehi. Mākou ʻekolu a e komo pū i kēia huakaʻi hele a mākou e e nānā aku ai i ka nani ka mākaʻikaʻi nō hoʻi o kēia mea ʻo ka Palapala Hemolele, ʻae, ka ʻōlelo ʻoiaʻiʻo a ke Akua. I kuʻu hoʻi ʻana i ka hale mai ka hale pule mai, ua komo nō hoʻi wau i kēia ʻōlelo a kākou, ua lawa mākou i ka pōhaku, a noʻonoʻo aʻela au, he aha ia mea ʻo ka pōhaku? ʻO ka pōhaku, he mea paʻakikī, inā nahu ʻoe a ʻai, Pehea ka ke kūkae, he kūkae paʻa paha. No laila, ʻaʻole pili nō hoʻi i ka ʻai ʻana i ka ʻai mea ʻai maoli, e? No laila, ʻo ka pōhaku, ʻo ia hoʻi ka ʻoiaʻiʻo. And inā nahu ʻoe i ka ʻoiaʻiʻo, paʻakikī, e, ka nahu ʻana. Paʻakikī nō hoʻi ke ka ʻae ʻana o ke kanaka i kēlā mea. No laila, noʻonoʻo aʻela au, oh, ʻo Iesū Kristo ka pōhaku nui, e, ka pōhaku kū mana nui. a kākou e kū ai, e kūpaʻa ai. No laila, me ia manaʻo e, e wehe nō hoʻi au i kēia hālāwai me ka pule, a naʻu nō e pule, a laila hāʻawi aku wau i ka manawa iā Kawehi. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ka Haku, ka Makua mau loa, ka mea nāna i hana ka lani a me ka honua. Eia nō hoʻi mākou, kekahi o kāu mau poʻe keiki e noho ana ma Hawaiʻi nei. E hoʻomana, e hoʻonani, a mililani aku i kou inoa ma kēia lā hoʻāno. A nāu nō i hoʻokumu no ka pono o mākou e hoʻomaha ai ko mākou noʻonoʻo ʻana mai ka hana mai, a nui ko mākou holomua ʻana ma ka ʻoihana, ma ka ʻohana, a he kūpono nō hoʻi ko mākou hoʻomaha ʻana i kēia lā. A e hoʻomaha ana nō hoʻi mākou i loko o kāu ʻōlelo, i loko o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. Ke nonoi, ke nonoi haʻahaʻa aku nei mākou iā ʻoe e, e hō mai ka mana, ka ʻike, a me ke aloha o ka ʻUhane Hemolele e pāhola mai ma luna o mākou a i kēia manawa ʻānō. E huikala mai ʻoe iā mākou i kā mākou mau lawehala ʻana me nā hewa a mākou i hana ai. A e hoʻoikaika naʻe ʻoe iā mākou e kūkākūkā ai me ka maʻemaʻe a me ka naʻauao. Aia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. E hōʻoia mai ke lele, hoʻolele ʻia ka o ka mana. Inā hiki ke ʻike. Hiki. A ʻo ia. Aloha mai kākou, ʻo wau kēia ʻo Kawehi, he kama a ke Akua e hāpai ana i kēia haʻawina nei, hoʻokele ana ma luna o nā berita me nā kauoha Mahele 98 i ka mahele 1001 no ka mahina ʻo Kepakemapa lā ʻewalu i ka lā 14. A no laila, um, i mea e ʻano hoʻokahua i ko kākou noʻonoʻo, a e noʻonoʻo kākou i kēia wā 18 33 ka makahiki ma Mikouli. A ua hoʻoholo ʻia he ʻāina laʻa ʻo Mikouli no nā kānaka haipule. Akā, eia naʻe a hiki ke ʻike paha ma kēia kiʻi nei, a ke ʻano o ka hoʻoʻino mai nā poʻe e kūʻē ana i ka poʻe Molomona. A no laila, a ua pono e haʻalele, ua ʻano kīpeku ʻia a nā poʻe haipule. A ma ia wā, aia ʻo Iosepa Kamika he he 800 mile ka mamao, ʻaʻole ʻo ia i maopopo i i ke ʻano a o ka hoʻoʻino a i ili ʻia ma luna o kona mau a poʻe haipule. A no laila, a a e heluhelu wau i kēia nā berita a me nā kauoha 88, a paukū ʻekolu. No laila. Ke hāʻawi aku nei ʻo ia i kēia ʻōlelo paʻa iā ʻoukou me kekahi berita loli ʻole, i hoʻokō ʻia ia mau mea, a ʻo nā mea a pau o ʻoukou i hōʻehaʻeha ʻia ai, e hana like auaneʻi i ia mau mea no ko ʻoukou pono, a no ka nani o kuʻu inoa, wahi a ka Haku. A no laila, a iaʻu e heluhelu nei i kēia haʻawina, ua noʻonoʻo wau i ka poʻe o Iosepa ma Uta. Nā poʻe Hawaiʻi i hāʻawi aku i ko lākou mōhai aloha e kūkulu iā Ziona ma uta. A no laila, ua hāʻawi wale ʻia nā pono o kēia honua e neʻe aku i ka kekahi ʻāina ʻokoʻa. Um, a no laila, ʻano kuhi wau no ka poʻe um, mamakōli ʻaʻole i ʻoluʻolu ka nohona, ua manaʻo lākou e uh, hahai i ka ʻōlelo a Iosepa, eia naʻe, ua loaʻa ka hihia i laila. A pēlā pū no ka poʻe Hawaiʻi i neʻe i Iosepa, ʻeā, ua loaʻa nā hihia ma muli o ke ʻano o ia wahi, he wahi huʻihuʻi, he ʻano ʻāina maloʻo, ʻaʻole i um, like me ko nā ʻailana o Hawaiʻi nei. ʻAʻole ia he ʻāina uluwehiwehi a a ʻaʻole ia he ʻāina momona e like me ka mea i maʻa. A no laila, ma ka hopena o kēia paukū ʻōlelo ʻia, A ʻo nā mea a pau o ʻoukou i hōʻehaʻeha ʻia ai, e hana like auaneʻi i ia mau mea no ko ʻoukou pono, a no ka nani o kuʻu inoa, wahi a ka Haku. A paʻakikī paha no no kākou a ma muli o ko kākou ʻano kanaka e noʻonoʻo ʻo kēia hihia, kēia hōʻehaʻeha, he mea a i hāʻawi ʻia, i ili ʻia no ko kākou pono. ʻEā, ma ia wā o ia hihia, ʻaʻole paha kākou noʻonoʻo pēlā. A no laila, a ua nui koʻu nanalu a pule a noʻonoʻo i nā ʻano hihia o koʻu ola ponoʻī, a nā hihia o kēia ao nei, no ke aha lā? Nui, you know, piʻi ke kumu kūʻai no nā mea like ʻole, kakalina, ka meaʻai, nui ka uh ʻīnea o nā poʻe ma nā ʻāina ʻē, ka poʻe uh e hopu ʻia nei ma nā wahi like ʻole o ʻAmelika Hui Pū ʻIa, like pehea lā kākou e noke mau um, i loko o kēia mau uh, kēia ʻano huliau, ʻeā. A no laila, e nā hoa, uh, Kula Kāpaki, he mau manaʻo paha no kēia uh, paukū uh, ma mua o ka holomua ʻana i kekahi māhele ʻē aʻe. ʻAʻole. A no laila, uh, e holomua paha kākou. Uh, e Leone, hiki iā ʻoe ke heluhelu mai kēia māhele? ʻAe. ʻO kēia nā māhele 11 a 12, a ke hāʻawi aku nei au iā ʻoukou he kauoha e haʻalele ʻoukou i nā mea hewa a pau, a e hoʻopili aku i nā mea pono a pau. I ola ai ʻoukou ma muli o kēlā me kēia ʻōlelo e puka mai ana mai ka waha mai o ke Akua. No ka mea, E hāʻawi aku ana ʻo ia i ka poʻe kūpaʻa i lālani ma luna o ka lālani, a i loina ma luna o ka loina, a e hoʻāʻo aku nō au iā ʻoukou. E hoʻāʻo aku nō au iā ʻoukou a e hōʻoiaʻiʻo iā ʻoukou ma ia mau mea. Mahalo. Mahalo a nui. He manaʻo koʻu e Kawehi. E hāpai mai. E, e hoʻomau aku ai i ka ʻōlelo aʻu i hoʻopuka aku nei, pili nō hoʻi i ka pōhaku e, ua lawa mākou i ka pōhaku. A ʻo kēia mea aʻu i hoʻopuka ai ʻo ka pōhaku ʻo ia hoʻi ka ʻoiaʻiʻo, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. Akā, ma loko o ka mele, ka mele Aloha ʻĀina, pili nō hoʻi i ka ʻāina o Hawaiʻi a e kūʻē aku iā ʻAmelika. ʻAʻole hiki iā ʻoukou ke kūʻai i ko kākou ʻāina. ʻOi aku ka maikaʻi ko kākou ʻai ʻana i ka pōhaku ma mua ko ko ʻoukou mau kālā hoʻopunipuni a hoʻomalimali nō hoʻi. A pēia pū kēia inā noʻonoʻo pili ʻuhane kākou, a ʻōlelo mau ke Akua iā kākou e mālama i nā kānāwai a haʻalele i nā hewa a pau. A inā pēlā paha, e kūpaʻa ana ʻoe ma luna o o Iesū Kristo, ka pōhaku, ka pōhaku nui. A inā kūkulu ʻia ko kākou hale ma luna o kēia pōhaku, hiki ke kūpaʻa i lālani ma luna o ka lālani. Akā, inā ʻaʻole ʻo Iesū ko kākou pōhaku, ka pa, he aha kēlā mea? Ka kumu paʻa, ʻaʻole hiki ke kūkulu. Inā he, he one e, ma kahi, ma luna o ke one e kūkulu ʻia ai ka hale, e nāueue ana a hāʻule ana e, e hina ana ka hale. No laila, e noʻonoʻo pono kākou i ko kākou mau kumu paʻa. ʻO Iesū Kristo ko kākou pōhaku kū mana nui, a ma luna ona e kūkulu nō hoʻi i ko kākou mau uh, hale. Mahalo. Mahalo um, i kēlā manaʻo a noʻonoʻo wau i kēlā mele e a kūkulu ma ka pōhaku ʻaʻole ma ka one o pau i ka ua, ʻeā. Um, a ke ʻano o ko ke Akua aʻo ʻana mai iā kākou, you know, lālani uh, ma luna o kekahi lālani uh, loaʻa iā ia kekahi ʻano kaʻina no ke aʻo ʻana mai iā kākou i kona mau loina, uh, nā mea e kōkua ai iā kākou e hoʻokāʻoi, uh, i mea e ʻimi ai i ka ʻoiaʻiʻo um, i loko o ka pohihihi. Um, Yeah, ma ke ʻano he, he kumu aʻo, mahalo wau i kēia mau, um, kēia mau māhele. Uh, ʻoiai, hāʻawi ʻo ia i ke kauoha i, i mea e hoʻopōmaikaʻi ai iā kākou, a kona leo aʻoaʻo e haʻalele i nā mea hewa a e hoʻopili i nā mea pono a pau. So, me ka ʻUhane Hemolele, ka makana i hāʻawi ʻia iā mākou pākahi a pau, ka poʻe bapetizo, e i mea e hoʻokele pono ai i kēia ola i hiki ke hoʻopili i nā mea pono o, o kēia ao a e hoʻolohe ke, ke pepeiao i ka waha o ke Akua. E hoʻolono iā ia. ʻO ia. E Lono, hiki iā ʻoe ke heluhelu mai. Aia hoʻi, ʻo koʻu makemake ia, ʻo ka poʻe a pau e hea mai ana ma koʻu inoa, a hoʻomana mai iaʻu, e kū i kuʻu ʻeuanelio mau loa, e hoʻākoakoa lākou ma kahi hoʻokahi, a e kū ma nā wahi hoʻāno. No laila, noʻonoʻo wau um, i ke mele uh, ʻOnipaʻa kākou, ʻonipaʻa kākou, Lanakila nā kini e ola, e ola, e ola ana. Uh, he aha e kūlike kākou, ʻo ia kekahi o nā uh, huaʻōlelo o ia mele, a no laila, um, paepae ʻia kākou e ʻākoakoa. Um, i, i mea e hui pū ai, i lōkahi, ʻeā, kākou, a e um, lilo i nā lamakū no ke Akua a, a e hoʻomana iā ia. ʻEā. A no laila, ke hiki mai nā hihia, pehea ko kākou kahua e like me ka ʻōlelo a um, Lono no kēlā pōhaku kumupaʻa, ʻeā. E hina wale ana kekahi o kākou ke hiki mai kēlā mau hihia, ʻeā, inā ʻaʻole ʻoluʻolu ke ʻano o nā kānaka a puni e hoʻoino mai nei iā iā mākou ma muli o ko kākou ʻano Moramona, ko kākou um, mau hana, ko kākou mau koho, pehea e mau ana ko kākou kūpaʻa a, a kū hoʻokahi me ke Akua. ʻO ia kekahi mea e ʻano nanalu a noʻonoʻo ai, you know, pehea kākou e kū, kū mau a e kūpale i nā mea laʻa. Inā komo kākou i ka wala, walawalaʻau pilau nō hoʻi, uh, e pilikia ana nō hoʻi ma kākou, e? Haumia ana ko kākou walaʻau ʻana inā ʻo ia ke ʻano ko kākou mau hoa pili, e? Inā pelapela wale nō kā lākou e hoʻopuka mai ana, auē, hoʻomaka nō hoʻi kākou e hoʻopuka e like me kā lākou. No laila, makemake wau kēia manaʻo e kū ma nā wahi hoʻāno, yeah? Kahi wahi hemolele i e mau ai ka ʻUhane Hemolele, ka noho pū ʻana o ka ʻUhane Hemolele me kākou, e haʻalele i i nā mea lilelile o ko ke ao nei, ka puni leʻa o ko ke ao nei. ʻEā, ʻo ia ke kumu ʻaʻole ʻike ʻia au ma social media kēia mau lā. ʻElua a i ʻole ʻekolu makahiki kēia ke hele nei. A hauʻoli kuʻu naʻau, ʻaʻole wau ʻike i ka hana o nā nui hoaaloha, akā ʻaʻole wau ʻike i ka drama kekahi, eh? ʻO kā kākou ʻōlelo kēia mau lā, drama lani kēlā, drama lani kēia, diva lani kēlā. ʻO ia ke ʻano o ka nā huaʻōlelo hou a kākou ma ka ʻōlelo paʻiʻai in pidgin? Oh, diva lani ʻo ia, bi girl, kēlā ʻano mau mea. Māʻiluʻilu. ʻIke ʻoukou kēlā huaʻōlelo, māʻiluʻilu. He mea ʻole kēlā mau mea. ʻAlaʻala wale nō ka, ka hopena. No laila, e, e noʻonoʻo pū kākou ma kahi e hoʻākoakoa ʻia ai kākou. Yeah, he kūpono kēlā. Ma ke kelepona, ma ke kamepiula kekahi, e, ma, e makaʻala kākou. Mahalo i kēlā manaʻo. A e makaʻala kākou a e e hoʻopili i nā mea pono, e launa me nā kānaka kūpono, a i maʻemaʻe ka naʻau, a mai lilo i ka hauwalaʻau, ʻoiai ua hiki ke lilo koke kākou a pau i kēlā ʻano, a, a e ʻimi i a e ʻimi i ke Akua i loko o nā mea a pau. Yeah. Inā mamake ke kanaka e wīwī, eh, wīwī ke, uh, ke kino, a e noho ʻoe i loko o ka hale e ʻai mau ana i ka ʻai Mickey D, he pohō, hoʻopau manawa, mm. hoʻopau kālā. Pono e kilo i kēlā mau mea, ʻeā. Eh. ʻAe, pa, e, maʻalahi ka ʻōlelo, akā, ʻo ka hana, ʻeā, ʻo ia ka mea paʻakikī. ʻEā, mai ʻai i kēlā ʻaikalima, paipika, mea ʻono, he aha lā. E. Akā, ʻono ke kino o ke kanaka i kēlā mau mea, no laila, pehea e hoʻokē ʻai, ʻeā, i kēlā, hōʻole i kēlā mau mea kōpaʻa. Um, ua hiki nō, akā, ʻaʻole nō naʻe maʻalahi loa, pono e kūpaʻa, ʻo ia ka ʻōlelo aʻoaʻo a ke Akua e kūpaʻa i nā mea pono. A no laila, inā pili i ka pono o ke kino, pono o ka waihona noʻonoʻo. Um, me uh, ke alakaʻi o ke Akua, me ka ʻUhane Hemolele, ua hiki nō ke uh, puka lanakila ma luna o kēlā mau um, ʻano hihia o ke kanaka, ʻeā? Um, mamake wau e pani me kēia uh, mahele, nā berita me nā kauoha hoʻokahi haneli ʻekahi, mahele 36. No ia mea, mai makaʻu i ka make, no ka mea, ma kēia ao ʻaʻole piha pono ko ʻoukou hauʻoli, akā, i loko oʻu e piha nō ko ʻoukou hauʻoli. No laila, nui nā mea o kēia honua nei e like me nā e nā hāmeʻa like ʻole, ka ʻenehana, ke kūlele paho, you know, hauʻoli kākou i ka nui poʻe e makemake nei i ka mea i pākuʻi ʻia ma Puke Alo a i ʻole ma Kiʻiwawe. ʻEā, a nānā kākou, oh, hoʻokahi 195 paha ka nui poʻe i, you know, kaomi, kaomi i ka makemake nui i kāu i hoʻopuka ai, a i ʻole, um, ka, e like me kāu, nā mea, uh, nā mea ʻaʻole e hoʻoulu i ko kākou ʻano kanaka i mea e hoʻi hou me ke Akua. He mea ʻole kēlā mau mea, ʻeā? E pau ana kēlā, ʻaʻole ia he mea e lawe aku i uh, me mākou ke hui hou ai me ke Akua. No laila, uh, ka noʻonoʻo ʻana ma waho aku o kēia honua, he aha nā mea laʻa i hiki ke lawe me mākou? ʻO ia nā mea e e kālele nui ai a hoʻopili ai, um, ʻoiai i loko o ke Akua ko kākou hauʻoli. A me ia, ua hiki ke polapola, ua hiki ke hoʻokuʻu i nā ʻano ʻino like ʻole, nā hihia, nā pohihihi. ʻO ke Akua nō ka ka mea e hoʻōla ai iā kākou. A no laila, he mau manaʻo pani paha ko kekahi? ʻAʻole paha wau i ʻike i ka ka maka a Kaipolani, akā ua komo pū mai ʻo Kaipolani Kim me kākou kēia lā. ʻO ia. E. Aloha kākou. Aloha. Aloha. He manaʻo koʻu. E, hāpai mai. A ʻoiai ke kamaʻilio nei e pili ana i ke kūlele paho, he aha, ʻo kēlā ka social media? ʻO ia nō. Kūlele paho. ʻAe. Kūlele paho. Pono e hoʻopaʻa. Wahi o Hilo. ʻAʻole wau ʻike. Pēlā nō i aʻo ʻia mai iaʻu. Mahalo, pono e, e um, haku i mau huaʻōlelo hou me kēia mau mea hou. No laila, ma ka hale pule i kēia lā, ua, um, ua, ua hoʻi mai kekahi mikioneli, no laila, uh, ua mālama ʻia kekahi, kona hoʻi, haʻiʻōlelo hoʻi, ʻeā? A laila, ʻo kēia ka, um, ka lā pule mua, ka hālāwai mua o ka mahina, ʻeā? No laila, ua kū ka pelekikena o ka māhele, um, a ʻōlelo ʻo ia, Kamaʻilio ʻo ia e pili ana iā Pelekikena Nelson, a ʻoiai piha makahiki ʻo ia, ʻeā, hoʻokahi haneli like me kēia helu ma ʻaneʻi ka mahele kahi ʻole kahi, piha ʻo ia kēlā makahiki, a ʻo kona makemake um, no ma ke ʻano he makana makemake ʻo ia iā mākou e noʻonoʻo e pili ana iā Iesū a ma, ma ke kūlele paho, um, ʻōlelo ʻo Pelekikena Tenney iā mākou, ʻo kēia kona makemake iā mākou, inā hiki iā ʻoe ke hele ma ke kūlele paho, a walaʻau e pili ana i nā mea a pau, a hoʻolaha i nā mea a pau, hiki iā ʻoe ke hoʻolaha a um, hōʻike i ke aloha no Iesū Kristo. No laila, um, Ma kēlā wā, ua hana wau. Ua hana wau, ke kiʻi wale nō o Iesū Kristo, a ua. hana wau i ke mele ʻo I Feel the Savior's Love, a laila, ua kākau wau ʻo Iesū nō ke ola, ʻo Iesū nō ke ola, ʻo Iesū nō ke ala, ʻo Iesū nō ke ola no nā mea a pau. No laila, ua noʻonoʻo, oh, kekahi manawa, aia mau wau ma ke kūlele paho, akā, ʻaʻole wau hoʻolaha, ʻaʻole wau hoʻo he aha lā, hoʻokuʻu i kekahi mau mea ma luna ona i nā manawa a pau. ʻAʻole wau hana no nā lā piha makahiki. Akā nō naʻe, um, makemake wau e hoʻolohe i ka pelikikena, a makemake wau e makana aku iā Pelikikena Nelson kekahi e hana i kēlā ʻano mea ma ka ma ke ʻano e noʻonoʻo mau, um, e hoʻolaha mau e pili ana iā Iesū. ʻO ia ihola. No ka, no ko mākou hauʻoli, no koʻu hauʻoli, e like me ka ʻōlelo ma nei. Mahalo. Mahalo i kēlā um, manaʻo no ka mea, ua hiki nō iā kākou a pau ʻoiai ma waho o uh, Lonoikua ka mea e kūpaʻa e kāpae i ke kūlele paho i ʻole ʻo ia ʻike i nā ʻano dramalanis ma laila. Um, no ka poʻe ma luna o ia mea, he kōkua paha ka hoʻomanaʻo ʻana e mai lilo i, i nā dramalanis akā e hoʻāʻo e uh, pākuʻi i nā mea pili iā Iesū, pili iā ke Akua, pili i nā puke hemolele e kaʻana ai me nā hoa, a, a pēlā e uh, hoʻohauʻoli i ka makemake o ko kākou um, kāula ʻo Nelson. Uh, a no laila, mahalo i kēlā manaʻo, e Leone. Uh, he manaʻo hou aku? He manaʻo pōkole ʻAe, koʻu. e kaʻana mai. Ua ʻano komolohi wau, akā aia wau ma ke komo ʻana i hōʻike ʻia mai ana ka ke kiʻi o ka poʻe hana ʻino ʻia ana ʻeā. A ua lilo koke koʻu noʻonoʻo i ka ʻo ia kā mākou e nānā nei ma ka papa puke a Mormone, Mormona kekahi, ʻoiai hana ʻino ʻia ko Nepai poʻe, ʻeā, e kona mau kaikuaʻana. A, a ua heluhelu pū aku nei wau, hoʻokahi pule aku nei paha, ua kī pū ʻia kekahi uh, pelekikena o ka misiona ma Mexico paha. E. Ea, hoʻomaopopo. Ua palapala kekahi he ʻatikala e ʻano pani ana no ka mea, uh, wikiwiki ka poʻe hala, hoʻohalahala i ka ʻekalesia me ka ʻōlelo, Ma hea lā ke Akua nāna i ka hana ʻino ʻia o, o kēia ʻano kanaka, nāna e lawelawe ana na ke Akua nō a penei a hana ʻino ʻia ʻo ia. A wiki, e, wikiwiki loa ka poʻe i ka hoʻāhewa a hoʻohalahala. Eia nō naʻe, pane mai kekahi ma kēia a, ʻatikala me ka ʻōlelo, Ma muli o nā pelika a kākou i komo ai ma ka papekiko, ma ka, ma ka hale laʻa, a, ʻaʻole ʻo nā pelika he mea e hōʻalo piha ai kākou i nā mea ʻino o ke ao nei, ʻaʻole loa. ʻO ia ke kumu manaʻo o kēia mea. E loaʻa ana nō nā wā paʻakikī, nā wā pōʻino, nā pōpilikia, loaʻa ana nō, akā ma muli o nā pelika, e ola ana nō. A aia nō ke Akua i loko o kēlā. Nāna nō e hoʻōla mai, nāna nō e hoʻāla mai, and e like me kāu e, e hōʻike mai nei kēia manawa, no ko kākou hauʻoli, no ko kākou pono, a ʻo ia ana ka hopena. I loko nō o ka pōpilikia paha, a ʻo ia ke kumu e hiki ana iā kākou ke paʻu a noke aku i loko paha o ka pōʻino, ka pōpilikia, ma muli o nā pelika, ʻo ia ke kumu paʻa e kūkulu ai kākou i hiki ke hoʻomau me ka hilinaʻi piha na ke Akua nō, ua hoʻohiki aku kākou iā ia, a nāna i hoʻohiki mai iā kākou, maikaʻi ana nā mea a pau. I loko nō paha o ka nā mea liʻiliʻi o ke ola, I mean, kekahi manawa, I mean, ʻōlelo kākou liʻiliʻi, akā i loko nō paha o ka nui ma ka hona, ka nohona kanaka, akā ma, ma ka nānā ʻana i nā mea he nui, ʻo kēia wā nohona kanaka, he wā liʻiliʻi nō. Yeah. No laila, ʻo nā pelika, ʻo ia kekahi o kēia mau mea a Lono i hoʻopuka aku ai no ke kumu paʻa e paʻa mau ai. i hiki ke hoʻolana i ka naʻau a i hiki ke paʻu i loko nō o ka pōʻino, pōpilikia paha. Mahalo nui iā ʻoe, um, Kawehi, ka hoʻomākaukau i kēia haʻawina no kākou. Mahalo nui kēlā manaʻo pani, ʻoiai, uh, pōmaikaʻi ʻia kākou a pau me ka hiki ke hoʻonui ʻike, hoʻomana i ke Akua a e hoʻomanaʻo i ka i kona mau ʻōlelo, kona mau ʻōlelo ʻoiaʻiʻo i hiki ke uh, noke mau ʻeā a puka a lanakila no ka mea ma ka ʻaoʻao ʻē aʻe make, make ke kepolo iā kākou e hāʻawi pio akā ua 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 loaʻa ke ala ʻeā a a aia iā kākou nā kākoʻo ua hāʻawi ʻia mai nā kākoʻo a me ke kaula iā kākou um, a me nā hale laʻa, nā mea like ʻole e kōkua a kahukahu iā kākou i ke ala kūpono. No laila, eia hoʻi ka haʻawina o kēia lā e nā hoa, ma ka inoa Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe Kawehi no ka haʻawina maikaʻi. A hoʻokahi wale nō aʻu oʻu manaʻo e hoʻopuka aku ai, aia nō i loko o kākou, i loko o ko kākou mau poho lima, ʻelua koho, e koho i ke ʻano o ke ao, a i ʻole e koho i ke ʻano o Iesū. Aia nō ʻelua hauʻoli, ke ʻano hauʻoli, eh? ke ʻano hauʻoli o ke ao, a i ʻole ke ʻano hauʻoli o Iesū Kristo. Iā wai ʻoe e koho aku ai? No laila, me ia manaʻo, noi aku au iā Leone e, e pule hoʻokuʻu na kākou. Pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, ka Makua mau loa, eia nō mākou ma ka hopena o kēia hālāwai. Mahalo nui mākou iā Kawehi no kona mau manaʻo i kaʻana mai me mākou. Um, ʻo ia nō kou waha i kēia lā a manaʻolana ua pā ka naʻau i nā poʻe a ua maikaʻi ua lohe a um, ua aʻo, ua aʻo e pili ana i nā, nā mea, nā ʻano hana i, i hana ʻia i ka wā mua a i hiki iā mākou ke aʻo mai kēlā mau mea, i hiki iā mākou ke lilo i mau kānaka um, haumia ʻole a i hiki iā mākou ke kākoʻo a kekahi i kekahi aloha, kekahi i kekahi i hauʻoli mākou, a e ʻoluʻolu e kōkua iā mākou e kaʻana aku ma o nā mea like ʻole, ma ka waha, ma ka hui ʻana me nā kānaka, me ke kākau leka, ma ke kūlelepaho, um, hoʻolaha aku e pili ana i ke ola o Iesū, a he mau manaʻo ʻoliʻoli, he mau manaʻo hoʻohauʻoli kekahi e ʻoluʻolu e e huikala iā mākou no ko mākou mau hemahema. Um, he mau kanaka mākou, kōkua iā mākou e hoʻoponopono, a hoʻāʻo e hoʻomanaʻo iā ʻoe i loko o kā mākou hana a pau. Um, ʻo kēia ko mākou pule aloha iā ʻoe e ke Akua e waiho ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. A hui hou. Hui hou. Mahalo.